Olé. Olé. Segðu halló, við Sigga og Ríka. Sigga frænda. Já. Segðu halló, Siggi. Halló. Halló, Siggi. Við söknum því. Hvar ertu? Bæ, Olé frændi. Ég er að stjórna hérna bíómynd. Ég er að gera stjórn. Þetta fyrir Breka. Já, þetta fyrir Sigga frænda hans út í Lettlandi. Já, já, ok. Sigga Sigga. Sem er þykir í þessum kökum. Já. Já, auðvitað, sniður. Súma alveg inn í myndælina hérna. Nei, mér er okkarlega, hann var að hugsa sko, getur Þetta er Riki. Þetta er, hversu er gott? Já, þeina. Þetta er fyrir frændaðinn út í Lettlandi.